Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, yooqo chixwotzb'al jun chik reheb' li qatzolb'al chiru li xamaan a'in ut naxk'ab'a'i lix yaalalil chirix li b'anyoxink ut tijok. Ut naxye qe li qaversículo re li xamaan a'in li naqataw sa' li hu Filipenses capítulo 1 versículo 6. Maak'a' k'a'aq re ru chi ok wi' eek'a'uxl, junelik b'an cheq'axtesi sa' roq ruq' li Yos leepatz'om rik'in tijok ut tz'aamank, jo'wi' rik'in yoxink. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li junajil sa' li evangelio. Ut yooqo chi aatinak chirix k'a'ut naq nab'anyoxink li apóstol Pablo ut k'a'ut naq jwal aajel tz'aqal ru a'in cho'q reheb' Eb' laj Filipenses. Naqanaw chik, li apóstol Pablo a'an li kiwaklesink re li Iglees aran Filipo chan li qatzolb'al. Jo'kan naq k'ajo' tana naq naxraheb' eb' li xkomon eb' li rech aj paab'anel sa' li Iglees a'in ut kixtz'iib'aheb' jun li xhu jo' yooko chi xk'eeb'al reetal. Us ta li apóstol Pablo naj wank rik'in li Iglees a'in, ab'anan naxk'ameb' sa' li raanm, sa' li xch'ool, sa' li xk'a'uxl, sa' li xtij ut k'ajo' naq naxraheb', chan li Santil Hu. Ut k'ajo' raj naq narataw ajwi' raj rilb'aleb' ru. Ut k'ajo' naq naxraheb', ab'anan naxraheb' sa' li xrahom li Qaawa' Jesús sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesukriist. Ut jo'kan naq kib'anyoxink chirixeb' a'an. A'ut li xtij li apóstol Pablo chirixeb' eb' laj paab'anel a'in laj Filipenses naqajuntaq'eeta rik'in li tij li tz'aamank chiqix laa'o sa' li hoonal a'in xb'aan li Qaawa' Jesús aran sa' li choxa. Naqanaw naq li Qaawa' Jesús wank aran chi k'anjelak sa' li choxa, jo' li xyuwa'ileb' laj tij, jun li k'anjel li neke'xb'aanu chaq najter eb' li xyuwa'ileb' laj tij Naq neke'ok jun sut sa' li na'ajej santo, neke'xk'am chireheb' li xch'ool chan jun li pectoral nayeemank re, ut chiru a'an tz'iib'anb'il li xk'ab'a' chixjunjunqaleb' li kab'laju chi teep re li xtenamit li Qaawa' Yos. Qayehaq naq anaqwan, naq li Qaawa' Jesús na'aatinak chiqix chiru li Nimajwal Yos, naxk'am li qak'ab'a' chi tz'iib'anb'il chire xch'ool. Qab'ihaq li naxye qe li hu Éxodo 28, 29. Tixk'am chire xch'ool li xk'ab'a' eb' li ralal xk'ajol laj Israel chiru li pectoral rajlal naq taa'oq sa' li loq'laj na'ajej re xpatz'b'aleb' junelik chiru li Qaawa'. A'ut li xk'anjel li Qaawa' Jesús anaqwan q'axal nim wi' chik chiru li xk'anjeleb' chaq li xyuwa'il aj tij, xb'aan naq a' li Qaawa' Jesús li na'aatinak chiqix chiqajunjunqal chiru li Yuwa'b'ej aran sa' li loq'laj muheb'aal sa' li santil choxa. Li xtij li apóstol Pablo naraj b'i' naxye naq junelik ajwi' natz'aamank chirixeb' eb' li xkomon, eb' li rech aj paab'anelil, malaj jo' naq eb' a'an ajwi' junelik wank sa' xch'ooleb' li apóstol Pablo. A'in naraj naxye naq q'axal nach' wank li xch'ool li apóstol Pablo rik'ineb' eb' laj Filipos. Ut jo' naq li apóstol Pablo natz'aqonk ajwi' sa' li raaxiik' li kixk'ul li Qaawa' Jesús, eb' laj Filipos jo'kan ajwi' neke'tz'aqonk sa' li rahilal, sa' li rahil ch'oolej li yo ajwi' chi xnumsinkil li apóstol Pablo aran sa' li tz'alam. Wankeb' li neke'tenq'ank re, re naq li xk'anjel yooq chi elk chi ub'ej. Ut a'an a'in li sahil ch'oolejil li wank junelik rik'in li apóstol Pablo, jo'kan naq kib'anyoxink ut kitijok chirixeb' chi xjunjunqaleb' eb' laj Filipos, kixwotz li sahil ch'oolejil a'in, ut rik'in a'an q'axal sa ajwi' sa' li xch'ool li apóstol Pablo. Jun chik li naqak'e reetal arin, a'an naq li apóstol Pablo kama' naq ink'a' nak'oxlak chirix li k'aru li yo chi xk'ulb'al aran sa' tz'alam, Ut naril kama' naq chaab'il ta wi' li yoo chixk'ulb'al, jo' jun tana li hoonal choq' re, re xwotzb'al li chaab'il esilal rik'ineb' eb' laj k'aak'alenel re li tz'alam ut re naab'aleb' chik eb' li qas qiitz'in. Xb'aan naq us ta wan sa' li tz'alam, maak'a' naramok chiru naq tixwotz li chaab'il esil a'in rik'in li jo'k'ihal li naruhank chixb'aanunkil, jo' tana li neke'wulak chi ula'ab'k, jo' ajwi' reheb' laj puub' li wankeb' aran. Ab'an li qatzolb'al naxye naq chanchan tawi' naq li apóstol Pablo maak'a' naraj re chanru tolraqe'q a'an. A' yaal ma taakamq, ma taa'ach'ab'aaq, ma taayo'yooq, naxk'ojob' b'an li xpaab'aal rik'in li Qaawa' Yos. Xb'aan naq naxnaw, chan, naq li xyoob'ank re li chaab'il k'anjel a'an toj reetal tixtz'aqob'resi malaj tixtiikob'resi ru chixjunil li chaab'il k'anjel a'an li xtikib' xb'aanunkil rik'ineb' li jo'k'ihal neke'paab'ank re li Qaawa' Dios. Filipenses 1, 6. Ut rik'in ajwi' raj a'an taqak'ojob' li qach'ool, taqak'ojob' li qapaab'aal anaqwan, xnawb'al naq li Qaawa' moko tixkanab' ta chi ch'emch'o li k'anjel li b'arwan xtikib'. Naqanaw naq li Qaawa' Dios tixtenq'aheb' chixjunileb' laj k'anjel chiru re naq te'xchoy ajwi' li b'arwan ak xe'xtikib' xb'aanunkil. Li Qaawa' taxaq chitenq'anq qe, at was wiitz'in, chixtawb'al lix kawub' li qach'ool ut li qapaab'aal rik'in li Nimajwal Dios. Qapatz'aq junelik li qatenq'ankil ut chootijoq chiqix chiqib'il qib' jo' naxk'ut chiqu li Santil Hu. B'antiox b'i aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in, nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.